Lokal. Nakaimal di ti Provincial Veterinary Office ti siyam makaso ti ribis. Sipo di bulan ti Enero ingay di Kalmana, Marso 25 karaman ti dua akalding dito syudad ti Lawaga. Dahito tinbatan ni Dr. Lloyda Valenzuela, Provincial Veterinariana. Kunana umabot iti 75% ti positivity rate ti rabies. Gaputay ti 12 sample siyam ditoy ti nagpositibo. May nagidiraitoy ng iwayat iti Department of Agriculture nga in-monitor ti Department of Interior and Local Government when DILG ti massive vaccination karag iti barangay. Inay ni Valenzuela nasurok kumurang 3,000 at tarakan nga aso kon pusa tinabakunaan iti kalabes. Sayang ka ti DILG nga nga kan ti DA nga minonitor ti DILG kun ako nga massive activity nationwide ti panagbakunaan iti March 11 ken kastamet iti panagkapunan panaka-spay wen panaka-neuter dagiti taraken nga aso ken pusa panakakapon iti March 19 madadagiti il-ili nga dati schedule da into no Abril pa lang. Kenti siyudad ti Batak dati schedule da nga kapon into na bigat kenton Biyernes. So nga ti opisina tayo metkat makiparpartisipar ka dagiti siyudad ta isudaten ti dati hold ka dagiti nga mayat nga agpakapon ken agpa ikat iti matres dagiti tarakenda. Kabayatan na nagpalagip ti Provincial Veterinarian ano saan nga obraon iti responsibilidad wenno ti panangtaripato karay ti dingwena ket saan latan nga agtartarakon paya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I FM.